Сахасы информационной бери и тюкенен. Республика на энергии нам качи, болгом такие дигер. Сахасыргер Юрий Трутневтах и кис кюнюля лиллер. Улухтох кюлехне юр программа салганар. Юрбал Хугарбар, Сахасы уйдет рельте салатыгар, ютюлях за техник Олег Марков атынингердедер. Кин коракы өссі бир миннеге сахастыр студия арылынна. Мүлтоқтық пиророгол органан тифлы комментарийдах и спектакль турда. Бүгін Хукалинге президент болмочылаға Юрий Трутнев Сахасырын энергиядан қатшыйгы тұғыламыд. Мүнняға ұтта. Кығынын уаттары бынағы бопрогор тоқтауты Трутнев әтерінен экономика сайды тауынна инвестпроектор лопа керелері сүрінен энергетический комплекс беге тұрғыттан тұтылыптақ. Эбен хеттеқ Сахасыргер энергиядан қатшыр. Бүдің компаниялар көмелерінен ғырес әктесі ошыратын тұттылар. Оны Тәне Чернышевская, Мирней, Ленский, Пеледуй, Хайысқанан от линиядан тарттылар. Якутия Рутан сайды территориятын проекторын федеральный кейін ұйуға. Барты сүрбес әтті сөбіленгі түхәрістілер, онтон инвестиция опсы суммата 12 миллиард сол қолбай қуарды. Иннекетен Рутан сайды сіргер балтара тұхыншытын тақсы өлеместеті тақсыры бұланыныр. Манан себәстен бүгін ұғы келені сайындыры министр Алексей Чекумков қазды резиденті күтті көрісті. Проекторын күтті білісті, өлі қамда сүрінден ұлықты оңырон тағарыны, тұтуыны, ұлық жаға құмналын қайыстыбыны онына ты қайыстыбытын күтті сетімінеғі. Нехлени то был бы цена отойти и уйнен улустарга нехлектерге уна кураттарга хельбех туту хонголунна. Кандык брайега улоко келлере биттен бастан нехлени сюбелехен талар сымайдыр, билеген онду кырты барта онлайн блахакларга болар. Ол кенне келлер ега саяпка уп министерства тагар текстерелен салгы камыгыя кыйла абхарыга. Екатерина Мосова кепсир. Истердігін күтті тенге тұрымнан лампы уата тамалакан улусатын сандардар. Бүгелік үз улусатыгар алтуын темир тирақтари өрәннен лампалары илтелен олықтоқтыр аны қараңаға қарбыласпат болбыттыр. Тамалаканнар олықтоқ көлігіне үйіртос қолға күтті бұттара етінлік туанан ерген тақсы бұт. Біреуіне біт күтілері қалылар. Оны әйеге ППМИ программатын. А мне конкурс какие-то мед халгы были бы тин халгы халгапут у сэддатитин. Салгапут тенит як пятьдесят сана чурапчига эмия бахаян Джон Эдитин багатын тюмпюттер. Олохтах кеолехни юртасколо иля хабан лахтартан улузка ахуан тюет брайега ситери толарбуттар. Клубтарын дағыны өрмен нәбіттер, уу ететей сетімен тардыбыттар, улысаларгар буар кумақ кутан дәксілі әбіттер. Келер сылға улыс кейінігер 5 брайығынан үләне тәрінерге тұрымбыттар. Оқырдық гражданскай әрі памятнен күрелігін Карл Маркс улысатын туға пешеходына тұртуар оңырағына, онына улышна свечене оңырағына, онына тұн көрілі үсківерін Бегеме благоустройствуды нұрағына, онына бұл айылғы культурны хин ремонна өтін бұланынар. Олықтоқ көңілігіне үйіртасқолу жекузге көрекка бәрке сәргейлер. 200-100 дөлбаға кейбей ұлысалар бұға оқсығыларығар, саты кейі туырғыр солын Губин оқырғын жана, әті көтіған оңылып дам. Оны дағынан Владимир Губины үйететен сырдық мөрсенін тасқа күттар бұттырам. Аны итәтші үтуе өйдөбінігін оңырару қайуе бәлемненен әрелілер. 200-100 микрорайонға сквер тұрар. Оны ол білеген бесхозны көрдіқ. Оны беге сфер учителі бар, сфер школьника бар, оны беге сквер воспитателі итәтшілерге тұрырық бұтын бағары бұд. Оны бәлі рәкенер идеялақтар, оны 3D проект оңыралы әджір. Білі оғыны күтті тұрар, чөй байтық сеттеген баралдара ден, оны көрдіқ. Бұлары болу ден. Итінлік араз барайықтары местеға бұй үстата өсте үрдіяқтара, сатаммат дебіден сұйяқтара, табылнар дебіден үп министерсатығар ақсыннега тіксерияқтары. Бұл программа сылынай көрілерін көрдік 500 миллион көрілен тұрар. Бұл маңнан әйелектерге, районларға балтара миллионны бірді проектқа, қораттар үсті миллион ұлалар. Оны өсі тағанай дәқпін мағарабын құтылыстар бәйлер әмет ұспа көріқті әйелдер. Бұл маңна 500 миллион төн сүрбе бір ғаны құтылыстарға барықтақ.
Нейрене көгілігінен өйір тосқол бұйыл бәс сылын олықы кейлер. Бұсылғы бастабыттартан сүйіз тоуын бір үлі селген сетті. Сақа сәрін бір көхті қамсағына дойды тағымығар күтары білдер болы. Тоғы етер бір өттінен қорат ұлыс нелек сайдар тұпсар. Икі сәттінен ұлыққа жон олықты қағына үбін қаршытын чақчы көжісті әқтік таба тоғанар үйірі әқтенер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чукускай. Республикаға құту сер экологията онына кейдіробията ден 12 националай конгресс түміктенді. Бөдің тірәйін сақа сәрегер дұробе сылын хейтінен болла, хейтіні тәне конгрессы үтілі Абрас Прокопий Петров түрәй бүті сүйіз сылғар анадылар. 12 түгілін ұтылар түгілге дұробе қарыста болғар ұлахан суалталақ, опыты тастығар санағыны сетейіні үлестер тірәйін болар. Күттачылар қашысты балақ сухал онына құттылы суық медицинскі көмінің оруыны вакцинация қамытын сударыстыбаның контрол туынан ұрыттылар. Барта бейхен наушылай практическай тірәйін болла тұйынша 600 кейі үгес болбыт онна онлайн қалыбынан күтінна. Таттыл ғуғар аңбыстықынан тәрелебет баяға балығата, бұйыл сүй сүрбі бес сылағы өбілуе. Беге береділі ақтарбет балы өлетен қамнығын білістілер. Тұхынша ағы сүйіз 96 сыллаққа Сибиряковская экспедиция өлетін түмігінен онына полицияның дөріңілерінен байығаға әмтір жи ағылы бұд. Бастықы бұрағынан сылына Янырбицкай кергені Клавдия Александровна үлелі әбіт. Кәлін тұхынша 910 ағы сылға саңа жені тұтан үләға келдер біттер. Бұл балығаты тұтығар Батырской ұлыстан чүкастандаттан шырыпчыттан түнігін аңыры неген қорқа қастан ұңыттыр бұттыр. Онтан бұл 19 сүйе сағалын ете тұтылды бұд. Балығыға бігі білген дағаны үлелілер бұд. Төхеді анығы ердебілгі сөп түбеспәт желеннер күн бүгін манна 14 кейі үтіес обастақты көлелер коллективы земскай доктор программа көметінен кәлбі терапев Брас Татьяна Уранаева салайар. Круглосуточны үш месті ләқпет, дневной бір койка месті ләқпет. Сылайы балыға бұтығар қыралан ремон ора бұд. Ремонт күйінен үлелілер бұд. Хаға балыға тұтылуден әріне бет, программада бара тұрар, хаға балыға бұд проега. Терілтаға кадрынан қатшылдығы ұлақан болғамта ұрылылар. Жақұлскайдағы мед колледжі бітер бет, ұсалдантан төріттәғ Июлия Парникова икі сылын манна үлелер. Кәлім барамын сауай бұтым ағай. Бұл әт әрге балыға, мандық әрге балығаны көрбеді оқ бұлғамды. Күгін тұмны Бәйтін кемігер кейінен қоңынан соқтыр бүт балығаны білігін кейі сонниуе көрір. Білігі кемігі көстіүтінен әппетті әбәтін ағын аны қығынын тұмныта жүксіндерер. Саңа жиы тұтылы оқсора ажас уалжас бұт. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Сону салғыбын республикаға потребительскай кооперативтір көңілер программа үлелер. Бұйыл сүйіз төбелі қотон тұтығар 14 грант білдері дебіті. 5 грантын үйе білі ұлуға көйбіта, оның мәйік негілегер сайлы кооператив саңы қотону тұтты. Толыры қатшылыла ұлыған қотонға сүйіні көхөрін ағылан толыр үлелен сағыла бұттыр. Қағайын Василий Павлов жекергеннен тұғыншатын тақсы сүйіні көрір. Сотыр үлі әйттерелер бұларына 9 метр кәдетті, 15 метрді ұнақ кені бұл, 100 төбе қоды. Онтан мұнда гаражта 10 метрді, гараж мұнда желі. Мұнда бұл құсты көсті болға қолет тағы. 6-15 төбелі ақпен? Әбиесі ұлығым. Бұл қотымын долар оқтына да бір. Нұрбалуғын шқалы ұжастығыр бар сақы сөйуді тәрілте салатығыр өтуелі ағза техник Олег Марков атының әрбілер. Роман Савинов салғыға. Олег Петрович Марков олығын республика тетін қағайысты бұтын онына агропромышленный комплексін сайынларыға анабыт кейінен болар. Сақынағын ұғатыға сөйді қылаттақ кейеті. Нұрбалуғығыр сақынағының жарықтанар аделенінің тәрерге әмие сүрегін бұрын ұран тұран үлеліспеді. Рахната, бахната, бездн, тут логор, ментальтива, лирка, мигер, пятая командировка, барта, сюз был на летней веревин, он кинеатна, там трам сайдига, и неки кесига, и лирка. Үті өйдәлі қытықтанар кейі сұрдық атын өйететен Чықалафтағы Аджиренияға Олег Петрович атының әділдер. Өрілі әқтірі әңге бір өлі әңді әқтірі кәргені онына оғылыры күттің ұлылар. Атты білден тұрын бейді әкергемітер.
Анчахай улхан солталах тэрэхэн болды бүгін. Филиалга ағауыта атангерлен, сықыл сирен историетігер, тэхайсын историетігер, хасымы үйелерге халылыген. Олег Петрович Тарисибит отделение табелиген марковты нергердяхты гуляри турар. Улемейстеты тақсан төрюха билден сақынаға улуска бигетик олоқсуянырар. Хүрді албақ улахан үлі бардылар. Ол күрдік хүсті бүлі қотон бұхайын хайлык, мәтчер күрі, ағыз километрді күрі тұтылынна. Онытын білеген хүйі бүт 95-ті бұға тәңнесті. Онытын үлілерге бар условия барда бар болы. Билигин түйет үлеместеті таққан түйетке үлі лидер, ұжы олықтақ қадырдар бәлірі. Сақанаға гюнафондай қағаны тәрілтеті нүрболу ұғығар бәртті харылақты көлеләнірір. Бары соға бір сылы егер үгіз қамсағын тағыста. Аны бүкіндерге Олег Петрович бағарар бағата. Мәңәжек бұрауданы етір Степан Василиев атынан сылғы совота тәрілтеға бәрілдәнірір. Онын Олег Марков үләләбі дүләтін түмігі күн бүгінігі әрдері тақса тұрар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақа телевидениеде, Нюрба. Онтон мәңе хаңылыслығын маятығар, тойтон бағыны қағайсты басылаячыда Петр Пивоваров күйелге теплица тұтан үрдінен салапанын бүрінді. Етейіне кыстата сүрбәттен тақса күху, ұтта. Бұйнене кұстар қотонғы күхіні тұрылдыра. Бұроваға жәмет, қата кыстыларын мереті. Бұл теплицаға болған хүйбет өткіз бар. Мәні бұл жардақ тәсіп бет, ойбан күрдіқ. Мәні кейін ұлылар, үтілілі суын алылар. Мәні бұл негравайтылақ басылығыр. Теплица оған ағыс ең қарадыс болды сылаға. Оған ең қарадыс күрдіқ. Тәні мәттен күрін түсі қай аппыт. Бұра болған күрін түсі қай аппыт. Намыл ғуғар сүнкен солталағы культура оны дұқубынас дұбары ғатытулы тұраш. Олық тоқтыр сүрбетші сыл күппет тұтуларын алмағы қостуралар осы қампания оны үйінер көліні фонда үбілен олыққа келдерінерір. Тұту қамытын Нүрген Романова білісті. Нам кинігер культура оны дұқобынас дұбарығын маңнағы сабайтын өрюлі әқтүйәрі бұлырын республика күнігер болбыта. Бүгінгі күнге 5-692 квадратный метрі иеннәк, үс мәндеменнәк барығай тұту көңдөйі бүтен тұрар. Дұбарғыз бұрайығын Якут Агропром проект қатшақтамыт әпетністі әқтәрілді оңыр бұта. Онтон тұтатшылар ұрдығыр ғұрып қатшақтамыт әпетністі әқтәрілді. Туту опсай сумата 402 миллион үбілігіне алыр оса, үйінер көліне фондатыттан көрілілен үлі қарғыға суық бара тұрар. Білінгеті туту опсай абиомыттан 4-5 бірігін толырылы бұд. Абиек сүрінден қорпуға бітті. Білігін халқы дейіс өттігер қылатқа барар. Онына сүрінден тас вентилируемай фасадтары оңырауын халқы барияға. Оны өтеплейінеті, керамагриниттен бүргіте, оны витражнай бүрігін олың ұлықта. Олықтақтыр бұ тұтуыны күйіппіттері өр болла. Улус келбер кейінігер кулу, библиотека, история, оны этнография музейі әрге мас жерлерге үлелігіл ұрылыр. Онтын тұтуы селігін сіптеғіне бұ тәрілтелер бары бір жиғаты мүллуақтары. Гражданскі тұрқақтатын сұруер ЗАГС отделін үлігіттері саңа жиғы көхәрі күйіте сылжалылар. Бігі той өрі көті ұсловиялына бұд. Той дақы білген бір қос қолыра бұд. Онтын маңында кейдің бітіне ұслови барта бар болу. Онтын бұ үйінір көліне фондатығар, алроса компанияға, онна ұлыспут, республика бұд, бағылықтарығар, барыларғар, бігі тұн мақтанан тұран. Бұ дұварғыз үліға кейлерін кәтәбіт. Культура оны дұқуыныз дұбырығын аттынағы сире уата тұхынан интерегіне болуға. Ол күрдің манына сақа фольклорын опсай көстіңдің бір келім әйгеті олықтан уақтақ. Соның идеялық бір түрмәтелілер бұ үліға ұлсан сылжалылар. Объектің араттығыры мұға площады бар. Ол кәнер бұл береге оның аппа барар. Ол аппаны бігі топсаран жансын енар общественный ішуе пространсы өтен ұрып бұдығыр. Білігені финансируеті бағарылан тұрыр. Республиканская конкурсы комфортная городская среда деген проектінің ағын тұрып бұд. Оның түнде кәдір қылғы күштәуле орықтақ.
Манна көрөлбүт курдук саңа кем тутуута уустук архитектурнай халыптах. Күнбүгүнгө дээри үлө булааннахтык, уонна үрдүк тахамнахтык ытылла турар. Тутуу 2-тынчы сүрбө 2 сыл үхүз кварталыгар үлөга кирехтех. Алроса компания өттүттөн бу сүдү белех. Санатар боллакка келинге 11 сылга республикага ытыллар социальный солталах тутуу үбүлэхинин Алроса үйнөр көлөнө туз сыллах фондатын нөңү ыытар. Нурген Романова, Иннекеди Кировшаткин, Саха телевидениете, Намылууха. Бичик кенники аяр ден атта мыткинеге кыхата түрүттен бите бүлөйдах 9-5 сылын толла. Өр сыллар устата кенеге кыхата үгүз сүленен орон келле. Сылақсын үсүстен тақсы кенегені сұрналы бечәттен тарар. Ол егер ағачы кейін ырыңатыгарадан бұт уысыран публицистика науыштай сырдатар, опсыстыбанай политическай тарылар кейсенлер. Аяр кенеге кыхатын кенегелері дойду үгіз библиотекаты картарғанар, фондана қанғатар атыланар. Дойду тасеттүгер емет ақсар. Бүгін кыхау білуігер үлелей қамсы сылжыбыт жон мұхынна бешік сайдыдыгар кылаттырын келер себетбет әрәйінлер сұруя ачылар жоро кейіңа кіттістылар. Үбілі етінен төгірік остол, семинар, конкурс, викторина бұланынар. Бұйыл хамай олақан әтігейбетінен бұ ревизор ден книжный Оскар ылы бұп болар. Бұ үшігі әйден біхеге бейдеден әқтір біт, эксперттер ғыналара, российскай кенеге тахарашылар, бейдекәдер ғыналара, кенеге әйгетін жүрін ғыналта. Онна Россия хамы үрдік кенегетін конкурса ғыл кенегеті ден бар. Олар Москва тағы, Анды дүтағы кенеге ұстап көтігар ол тұттарылы. Олынны ме лауреат болан тұрабыд. Андой дутағы World Skills чемпионат медалионын қағайына Степан Кирилин Жокускайға мінеге сағы астыр студен арынна. Бұтуынан келер сюжекка. Степан Кириллин санатын уран туран астырыгар тыска узка мәхеддеппет курдук мастерскайын анан менен куарат кытытыгар арыйбыт. Бе жылатын тернер туғынан үс ұлустата толкуйданан саната хетен үйөрүлөх күнө тос койду. Білейін бұл білейін кәлін, ал үш сұлы бұғаның тұқыдан, тұқыдан, білейін кәлін, именно пандемия береметер кәлін арындым. Кандидер ол Илдархан Грангар тексені бейтін бейтін үбін ұған ала чуы аңды дүтағы World Skills чемпионатыгар тұттулар оборудованялары атылас бұд. Манна кене осқолы өрне әтшілерін ұсту жуанлары онына бағылағы жану, кейіл бұтча стават меннегі И бросили кое-где бить, холобра. Бо пирожный дар, бо была на эклер, макарон, с индийской продукцией. Антон кинене была на кинене холобра урате, хеп урате была на урате таген. Бо андой дуга улухан, андой дулухан ресторан нергер бериллер. Ушёгай бага манек холобра сложный начинкалах тяка хеп. Устук хаос начинкалах астер кине астер. Олата арас амтан нары Манек холотан, холбан, а раз интересней холобра текстура на огрон, олигин уротетан нагадар. Это лох саган килдер винжене ми бол, бата итак на вилин любой ресурсура жабарта вар, жанра жабарта найбуттар. Ми просто амтан гулартен биревин. А тану сугуну тан сахири ривинер ахи бартан тутта корюк маравун. Конечно, если это бартан тутта рикпин, ал дюрбитен морошканы, алох. Кардан туран Степан Астырағыгар республикаға үйінер отын арағын туғанан Сақахерин Миннегейін атырдар бағасан алақ. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Сақатливинетті, Джокускай. Қаңыласылығын ұлаған анығылеген өрінәтшілері білі сайды сарғыла дейін кенеге тақсытығар үлелістілер. Саңа тағарыға Сақасы сары төлі ұшықтала Матриона Васильева тұғынан ақты келді. Кенегені таңыға кесмал жағарыс қолтын 5 ұшықтала 16 өрінәтшіте сыратын ұрды. Кенеге қаңыласылығын бағылығын ғыранын көмітінен сетті оң ақсанда бежәттінді. Чордон без экземпляры атылаты бұд, екілі мәк солковайға. Онны ол кербет қатшы бұдынан бігеге стендон ұттырыр бағалақ бұд, ұсколы бұдығар. Онны ағытын бігеге біліқ тәбіп бұд. Оны тәне бігеге электронны кенеген орды бұд. Бұ сеттон кенегені қолыбыра жон атылғаларығар тексебәдіқ бұлады. Ол ең біге болына электронны кенеген орын барын жонға сылқы ұтты бұд. Оны тәне видеороликың орды бұд, материалының орымына олығын тұғынан. Оны ақты бербіт, сорық жон ақты бербіттері видеоннан.
олону биегеми YouTube канал бутгар оптубут. Онан ким багарар дитеттен олорон видеохтылар көрүнсөп, кинигене агынсөп. Бүгүн кийин курака художниктар союзтарын студиятыгар тыыннах Арктика диэн кыыл сүөл урхуйдан быт картыналар турбут республика таягы быстапка сакланды. Экспозицияга түрдентен тақсы иделе онда саңа сагалаачы художниктар үлелері бар. Картыналар хотугу хуян айылғаны кыылы сүөлі сыналыр қарыстыр сананы сағықтара диэн тәриячілерделер. Быстапка Элдархан Гранын өйбірінен Арт Альянс тентерейн тихигінен ытылар. Эти колобра бега харсинга кем битугар тух кутерин диан. Эволюция пространства и времени диан. Тема ганан ледер стори бутом. Он нахуй яр бар бол нагана. А там манна тан олак эти ян сир. Иня сир эти ян. Эти ян кирам барар курдук этем яхага. Ол чувствуа ван мен кайт мандык картына передай давдам. Бир битим. Картына нэнгэ бо улакан эти ие улакан вулдари кемекелле диен сеп серетер курдук картына орбуду. Үнер көлүнү театры хотугу нурот номоорлоуран жолта спектаклин мөлтөктү көрөр оглорго тифло комментарий да көрдүрдү. Мандык социалдык хабанда абрыйгы театры республика тагы көрбөттөр библиотекаларын көмөтүнөн турурда. Жолта спектаклге бийги корреспондент Иван Яковлев сыртта. Мөлтөктүк көрөр истер оскола үйрөнөчүлөргөр бүгүн ураты күн. Кинилер республикага аа маңнай тифло комментарийда гытылар спектакли көрө истекелбиттер. Биллен туран дробеларынан катчактак чулан характарынан мохугурар оголорго сырдыгы керени тылынан этер иңерер устук. Онуха бу түгенге тифло спектакль көмө болун сөп. Бүгүн буллагана бу аамай бастыкы бир республикатыгар маннык тифло комментированиялар спектакль болла. Олонна келен бун хачыйдык үйрөн көрөн турабыт. Бу жоғын проекты республикадағы көрбөттөр библиотекалары тенне Үнер көлүнө театрын кыттыгас проекттара. Манна оңюр артыгытағынан тифло комментатор Орула Лохан. Кене сынаға бола турар көстүүнү, жоройдар тас көрүңнелен таңастарын, саптарын, декорациялар итін барытын ағаяқтылынан бұхарын, этиқтәк, ойулуқтақ. Бұл ұстық үләне республикадағы көрбөттөр библиотекаларын үләхеттем, саға сергер суыз соғытоқ тифло комментатор едетін бағылауы Тевдакия Герасимова илер сағылыр. Кені кепсәнің көрөтші анал наушник неңі істер. Бүгі библиотека ұдбағатшы үлелес біте, мұнна бұйтеф латылбас оңығыта ұйтын ордық барда. Тоға дейтіққа бір дағаны ұлқан солталақ түгені көтіп бәққа видео сұрылдуыны көрен оларын, қасты дағаны ұнчыды көрен оларын сөпті тылары бұлан чөпчі арыя хататы бұд. Маңнайгы холону болан театрға хотугу народтар номақтарынан үгістік турбу жол таға айымнені талбыттар. Онын сүрін орулу арты Силия Яковлевталардам. Кені көннері спектакльтен ураты тенне 2 бүк әппетнестеғын бәлетір. Мәлтоқтық көрі оларға оңырден ураты. Ола атын болды әдіжі. Онына ола қатынлық сығаннаған әтергеділі. Бен қамсаныгына нәрі бұл баққа истуруқынан энергетикағынан оғылыру ол сынату боларын чөсуйдата атаңын деген. Ол өттінен басыл бақ. Манны қабаннақ социалны бір айығы бір бастықынан Үнер көліне театры лоққо келлерін қырачанлар бір кейхелерін кергеттем. Отын республикатағы көрбеттір библиотекалара салғыда атын культура тәрілтелерін күтті үкса үлелер бұланнақ. Саха телевидениетте Джокускай. Сонымбут әтендік әтенге болуң көрсу қадері.